Aduh, Babe terasa makin bersalah aja sama lu, yuk. Ini gara-gara Babe semuanya, yuk. Bos? Sepertinya Somad mau menyerahkan diri ke polisi. Kayaknya dia mau melepas tanggung jawab, Bos. Deh, kagak usah, Be. Babe kagak usah nyerahin diri ke polisi. Iya, yuk, iya. Sebaiknya Babe masuk penjara aja. Bang. Biar Pak Prabu kagak neror keluarga kita lagi. Enggak gitu, Be. Kalau misalnya kayak gitu pasti terornya juga lebih parah. Terus ntar kita siapa yang jagain kalau nggak ada Babe? Bener, Bang, ayo ngomong, Bang. Kita kan keluarga.